DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa indong tagapagbareta. Diyos maray na udto sa Indo Kabos, mga tugang ngunya na aldaw nin Biyernes, Setyembre 26, 2025. Ini ang Bareta alas 12, kami po ang sa Indong mga tagapagbareta. Sa pangalan po ni Ms. Gina Ricardi, ako po si Jasmine Balot. Ako man po si Bert Nunez. Detalye sa tuyang mga dakulang mga bareta sa lado lokal, decampment kan mga evacuees sa probinsya, ipinag-orden ngunya na hapon. Sarong persona kumpirmadong gadan katakod kan bagyong Opong sa Masbate. Kaap Bicol inanunsyo ang mga kanseladong flights ngunya na aldaw. Sobra 2,000 na stranded na pasahero na irehistro kan Coast Guard Bicol sa mga pantalahan sa rehiyon Bicol. Sa lado nasyonal, Malacanang ipinag-orden ang implementasyon kan 2024 National Disaster Response Plan. Presidente Marcos ipinag-orden ang pagsiguro kan supisyenteng ebidensya laban sa mga pinag-iimbestigara na personalidad at sinopisyal na imbuelto sa maanumalyang flood control project. 2.2 hektares nin kabasan posibleng maapektaran kan bagyong Opong. Soto pinagswestyon ang pagrumpag kan mga district engineering offices as in pagmantinir kan mga regional offices para sa pagmanihar kan mga proyekto. Sa ibang nasyon, saro ang gadan sa pambabadil sa immigration facility kan Texas. Baretang Sports, Poland laog na sa semifinals kan 2025 FIVB Men's Volleyball World Championship. Mga tugang iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ipinag-ordena kan gobyerno probinsyal kan Albay ang decampment sa mga evacuation centers puon alauna nin pagkahapon ngunya na aldaw. Basado sa ipinaluwas na Provincial Disaster Risk and Reduction Management Council o PDRRMC, Albay Public Safety and Emergency Management Office Advisory 2025-35, alas 10 nin pagkaaga, bago ang decampment kaipuhan na ma-inspektar asin ma-certify nang nguna kan mga city o municipal DRRMOs kung ligtas na magbalik sa kanya-kanyang komunidad ang mga bakwit. Apwera kaini ipinag-orden man kan abiso sa mga lokal na gobyerno na mag-facilitate kan decampment asin clean up kan mga paramientras na istara na ginamit. Katakod kaini ang mga malls, groceries, pharmacies, asin iba pang essential na establishmento pinagtutugutan naman na magpadagos kan sa indang operasyon poon alas 11 nin aga. Mientras tanto, mantinidong suspendido ang face-to-face classes sa mga pribado asin pampublikong eskwelahan, pati na ang mga operasyon kan government asin private offices, apwera sa mga opisinang responsable sa mga basic, vital and health services, asin preparedness and response duties. Mantinido man na pinagbabawal ang pagbabiyahe kan kabus na klase nin sa kayang pandagat sa mga kadagatan kan rehiyon Bicol. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Saroan kumpirmadong gadan mantang saruman ana sa irarumpakan validation sa syudad kan Masbate sigon sa City of Masbate Disaster Risk Reduction and Management Office. Katakod kan epekto kan bagyong Opong. Mientras na nairehistro man kan opisina ang 833 na individual, hale sa 300 na pamilya na na-displaced. Apwera kaini blocked o dai pa maagihan ngunyan ang mga tinampo sa syudad dahilan kan mga natumbang poste nin kuryente asin mga kahoy mientras nakanselado man sagkod sa ngunyan ang gabos na biyahe sa mga eropuerto asin kadagatan. Sa ngunyan na eksperyensyahan kan syudad ang power blackout mientras na severely disrupted man ang komunikasyon sa lugar. Paragos man ang assessment asin clearing operations kan Masbate CDRRMO sa mga apektadong barangay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kanselado ang nagkapirang biyahe sa mga aeropuerto sa rehiyon Bicol ngunya na aldaw dahilan kay
bagyong Opong. Sigon sa ipinaluwas na Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP Bicol flight cancellations, kanselado ang mga biyahe kan Cebu Pacific Air 5J319 sa code 5J328, 5J4662, 5J4663 as in 5J4810 as in 5J4811 o ang mga biyaheng Manila pasiring sa Bicol International Airport o BIA vice versa, Iloilo pasiring sa BIA vice versa as in biyaheng Cebu pasiring sa BIA vice versa. Apera kay ni kanselado man ang mga biyahe kan biyaheng Manila pasiring sa BIA vice versa kan PAL Express o ang PR2917 sa code PR2924. Mientras nakanselado man ang biyahe kan Sebgo Incorporated, DG6080 as in DG6081 sa Masbate Airport pasiring sa Cebu as in vice versa, DG6113, DG6114, DG6117 as in DG6118 sa Naga Airport pasiring sa Manila, pati na ang biyahe kan Cebu Pacific Air sa Virac Airport, biyaheng Manila pasiring sa Virac vice versa, 5J823 as in 5J824. Nairehistro kan Coast Guard District o CGD Bicol ang sobra 2,000 na stranded na pasahero sa mga pantalan kan Rehiyon Bicol dahilan kan bagyong Opong. Basado sa ipinaluwas na Maritime Safety Advisory kan CGD Bicol, alas 8 nin pagkaaga ngunya na aldaw, totalmenteng 2,526 na pasahero ang stranded, kaibahan ang 1,097 na rolling cargos as in 6 na vessels. Nasa pagsirong man sa mga pantalan ang totalmenteng 107 vessels, mientras na mantinidong suspendido ang 31 biyahe sa kadagatan sa Rehiyon Bicol. Nagpagirumdom ang Department of Health o DOH Bicol manungod sa mga lakdang na pwedeng gibuhon tangani mamantinir na malinig ang inumo na tubig kan publiko. Basado sa ipinaluwas na abiso kan ahensya sa saindang opisyal na Facebook page, dahilan kan posibleng makusog na pag-uran, nagdadara ini man iba-ibang mikrobyo na delikado sa salud. Sigon sa DOH Bicol, tangani na masiguro ang malinig na inumo na tubig kay puhan na pakalakagaan ninda imababa sa 2 minutos ang inumo na tubig asin magamit nin mga chlorine tablets hali o pwedeng makua sa saindang mga lokal na gobyerno. 1,128 na stranded na pasahero ang tinauan in Hot Meals. Katakod kan idineploy na mobile kitchen kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol sa Matnog, Sorsogon, Kasubanggi. Sigon kay DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio, ang inisyatibo nakapagtaonin mainit asin masustansyang pagkaon sa mga locally stranded individuals asin mga stranded na pamilya sa Matnog Port dahilan kan maraot na panahon darakan bagyong Opong. Sa katakod na Bareta padagos ang prepositioning kan ahensya nin mga family food packs sa Pawa Warehouse, Legazpi City. Poon kasuhapon na i-distribuir na ang totalmenteng 4,500 na family food packs sa Rehiyon Bicol kung sa inpig 1,000 kaini. Ang naresibi kan lokal na gobyerno kan Irusin asin Kasiguran sa Sorsogon asin Piudoran sa Albay. Mientras na naresibi man kan lokal na gobyerno kan Donsol asin Prieto Diaz sa Sorsogon asin Nabwa sa Camarines Sur. Ang pig 500 na family food packs para maidistribuir sa mga maapektara na pamilya kan nasabing bagyo. Pinag-imbitaran kan Nuestra Señora de los Desamparados sa Bakakay Albay ang publiko na partisiparan ang gigibuhon na misa antisipada sa Setyembre 27 ngunya na taon alas 5 nin pagkahapon. Sigon sa anunsyo, ang aktibidad parte kan pasasalamat sa kagurangnan asin sa mahal na ina na Nuestra Señora de los Desamparados sa paglikay sa sato sa peligro kan bagyo. Mientras napakatapos kan misa, gigibuhon man ang prosesyon asin debosyon asin man pasasalamat. Pasabol o pwedeng maagihan ang mga mayor na tinampo sa Santo Domingo, Albay. Basado sa ipinaluwas na Santo Domingo Road Status kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kan munisipalidad. Kasubagong alas 8 nin pagkaaga, bako man baha asin pasabol sa gabos na bihikulo ang lidong to San Fernando National Highway, San Isidro Tambangan asin kalayo kay Purok 2. Apera kay ni alagad may road slip.
Passable man sa gabos na bihikulo sa one lane kan sitio suoton sa Kalayukay. Mientras na daiman na nanotaran na rock falls asin pagbabaha kun kaya passable man sa gabos na klase nin bihikulo an Kalayukay tubuhatan Coastal Road pati na an Alimsog Coastal Road. Arestado kan mga personahes kan Ginubatan Municipal Police Station o MPS ang sarong personang sarong taunang pigahanap kan mga otoridad sa kasong panlulupig sa Ginubatan Albay Kasuhapon. Sigun kay Ginubatan MPS Chief Police Lieutenant Colonel Joseph Imperial, namidbid ang suspect na si alias J, residente ka nasabing munisipyo. Naarestar ang suspect bandang alas 11:30 nin pagkaaga basado man sa warrant of arrest na ipinaluwas kan Oktubre 15 taon 2024 para sa kasong panlulupig o rape na warang pigre-rekomendang piyansa. Sangunya na sa kustodiya na kan Ginubatan MPS ang suspect para sa magkakanigong dokumentasyon asin disposisyon. Ginibo kan Rural Health Unit o RHU Bakakay Kasuhapon ang serbisyong salud Bicolnon para sa mga nagibakwar na residentes kan Bakakay Albay dahilan kan Bagyong Opong. Sigon sa RHU Bakakay, ipinag-upresir ninda ang libreng konsultasyon pagtaonin mga hygiene kits asin pagtaonin mga esensyal na bulong sa mga bakwit kan Bakakay East Central School. Apera kaini nakipag-ordinar man ang ahensya sa mga opisyales de barangay asin barangay health workers para sa mas marikas asin mas maray na response sa mga apektado kan bagyo. Abangan pa ang ibang mga bareta sa pagbabalik kan bareta alas 12. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Ipinag-orden kan Palasyo Malacañang sa man iba-ibang ahensya kan gobyerno ang tulos na pagpapautob kan 2024 National Disaster Response Plan o NDRP na naglalaman kan mga komprehensibong estratehiya para sa disaster risk reduction tanganing iligtas ang buhay, magtaunin marikas na tabang asin mabawasan ang danyos nin mga kalamidad. Sa irarom kan Memorandum Circular Number 100 na pinirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin kan Setyembre 23, 2025, sinugo ang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC sa paagi kan Office of Civil Defense o OCD na mangenot sa pagpapautob kan NDRP. Dagdag pa sa kasuguan na sinugo ang mga magkakanigong ahensya na gibuhon ang mga lakdang susog sa indang mandato tanganing suportahan ang pagpapautob kan mga plano asin programang nakapalaman sa 2024 NDRP. Ipinag-orden man kan MC100 ang makusog na koordinasyon entry kan Presidential Communications Office o PCO asin OCS para sa mahiwasan na pagpagpalakop nin impormasyon may kinaaraman sa 2024 NDRP sa gabos na magkakanigong ahensya
ahensya asin opisina kan gobyerno. Enot ng pigrekomendar kan NDRRMC ang pag-adaptar kan 2024 National Disaster Response Plan o NDRP na kamauotan na protehiran ang buhay kan namamanwaan. Mataunin tulos na tabang sa mga apektadong komunidad asin bawasan ang epekto kan mga emerhensya sa paagi kan matanos asin epektibong disaster response asin early recovery operations. Ipinag-orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga otoridad na siguruhon na may supisyenteng ebidensya laban sa mga pigi-imbestigaran na personalidad asin opisyal na imbuelto sa maanumalyang flood control project. Sigon kay Palace Press Officer Claire Castro, kamauotan kay ining masiguro na dai makakalusot sa paninimbagan ang mga ini. Dagdag pa ni Undersecretary Castro na gustong masiguro kan presidente na dai makakadulag ang mga tunay na traidor sa interes kan mga namamanwaan. Gusto man kan presidente na maibalik sa namamanwaan ang mga nahabas na pondo asin tinaawanin doon na bako supisyente na makasuhan asin makulong sana ang mga imbuelto. Enot nang ipinagorden kan Anti-Money Laundering Council ang pag-freeze sa pagsadiri ninda Ako Bicol Party List Representative Zaldico asin iba pa. Pigkakarkulong nasa 2.2 milyon na ektarya nin kabasan ang namimiligro na madanyaran dahil sa epekto kan bagyong Opong. Base sa datos kan DRRMO, kay bahan digdi ang 1.6 million hectares kan pananom na paroy nin 530,131 hectares nin pananom na mais. Kay bahan sa posibleng maapektaran na mga agricultural areas an Aurora, Zambales, Bataan, Calabarzon, Occidental Mindoro, kaibahan ang Lubang Island, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Bicol Region, Northern Samar, Eastern Samar, Biliran, asin Leyte. Sa ngunyan, activated na ang Regional DRRM Operations Centers kan DA asin makusog na pagkakoordinar sa mga magkakanigong local government units o LGUs para sa mga paghahanda asin lakdang. Nakapag-preposition naman ang DA nin banhi nin paroy asin mais asin high-value crops na ididistribuer sa mga apektadong paraoma. Nakahanda naman ang bulong asin biologics para sa mga ataman na hayop asin poultry. Pigmo-monitor naman kan ahensya ang hiro kan presyo nin mga agricultural commodities para masiguro na daing maaprobitsar sa sitwasyon. Nakahanda naman ang alokasyon in pondo para sa insurance asin pautang sa paagi kan Philippine Crop Insurance Corporation asin kan Agricultural Credit Policy Council o ACPC para sa mga madidistroso an sa indang pananom. Naglataw sa Senado ang mga propwestong pagbabago sa infrastruktura o istruktura kan Department of Public Works and Highways o DPWH bilang kasimbagan sa pigsasabing anomalya sa flood control projects. Sigon kay Senate President Tito Soto na mas marhay na rumpagon ang mga District Engineering Offices o DEO asin mantinero na sana ang regional offices para sa mas matanos na pagmanihar sa mga proyekto. Sinabi ni Soto na pinaghurunan ninda Senador Rodante Marcoleta na halion ang District Engineer o District Engineering Offices, gibuho na regional, maformular sindanin lay para digdi, restructuring the DPWH. Tinawan ning doon ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, posibleng madifisilan ang mga regional officers na aksyonan ang pangangaipukan lambang distrito. Sinigundahan ni Senator Marcoleta si Soto asin tinawan doon na pirming ang mga kongresista ang mapili sa mga matukaw na DEO kaya anuman an sa indang direktiba kaipuhan indang sunodon. Mientras na isinulong ni Senator Bato de la Rosa ang pagpapautob nin death penalty para sa mga madadakop na korap na opisyal asin empleyado kan gobyerno. Bilang kasimbagan sa pinagbiyong epekto kan habagat asin kan mga bagyong Mersol, Nando asin Opong, siniguro kan Department of Social Welfare and Development o DSWD ang kabilugan na 2.5 million na family food packs na may nakahanda sa man ibang rehiyon kan nasyon. Nakatutok mo niyan ang ahensya sa Region 8 o sa Eastern Visayas kung sa'y nakapreposisyon na digdi ang nasa 157,295 dahil sa piglalaoma na pagtama kan bagyo sa lugar. Pinakadakulman ang nakahandang food packs
Ang Luzon Disaster Rescue Center na may 284,318, asin Visayas Disaster Resource Center na may 28,606 food packs. Sa ngunya nasa red alert status na ang DSWD mantang padagos ang koordinasyon sa mga lokal na gobyerno para masiguro ang makaskas na distribusyon nin ayuda sa mga maapektaran kan maraot na panahon. Inako ni dating Department of Public Works and Highways o DPWH Undersecretary Roberto Bernardo sa pagpapadagos kan pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee na imbuelto siya sa anomalya sa flood control projects. Sigon kay Bernardo, pigaako niya ang sala na ginibo niya. Sinabi niyang dai siya naging makusog sa pagpapautob kan trabaho na ipinagkatiwala sa iya kan gobyerno asin ka namamanwaan. Udok sa buot asin pano nin pagbalos na nagahagad siya nin kapatawadan sa Diyos, sa nasyon asin namamanwaan, siring man sa iyang pamilya, mga amigo asin sa gabos na nagtitiwala sa iya na dai niya na utob. Dagdag pa ni Bernardo na nakagibo siya nin kasaklan asin tinugutan niya an sa iyang sadiri na maging instrumento sa pagpapautob nin sarong maraot na gibuhon. Handa man siyang gibuhunan gabos na magkakanigong lakdang para maitamaan sa iyang pagkakasala asin maiwasan na mangyari sa giraray. Bareta sa ibang nasyon, gadan ang saro katawo matapos na badilun kan pigtutubudan na sniper sa sarong immigration facility sa Texas. Sinabi ni Homeland Security Secretary Kristi Noem na nagadanman ang suspect matapos na pigsasabing nagadanman ang suspect matapos na sa pigsasabing nag-ugot. Duwa man ang lugadan na binadil kan suspect na ang mga ini dinara sa ospital. Nagpwesto ang suspect sa kahampang na edipisyo kung saan ginibo kaini ang krimen. Padagos man napig-aaram kan mga otoridad ang pinakamotibo kan suspect sa pambabadil. Baretang sports, kasado na kan Poland ang pwesto para sa semifinals kan 2025 FIVB Men's Volleyball World Championship. Dinaog kang world number 1 na Poland ang Turkey sa score na 25-15, 25-22, 25-19 sa kawat na ginibo sa Mall of Asia Arena. Nangenot sa pagana kan Poland si Wilfredo Leon na nagrehistro nin 13 puntos, 9 na atake, 3 blocks asin sarong ace, mantang may 12 puntos man si Jakub Koshanowski. Puon pa sa nakankawat, kinumpirmar na kan Poland kung saan kinumpirmar na ang kawat kan Poland kung saan day kainitig tuguta na makalamang ang Turkey. Makakahampang kan Poland sa sunod na level ang defending champion na Italy matapos na daugon ang Belgium. Naimbento sa Finland ang enot na digital passport program sa kinaban. Kana gusto pinuuna na ang kanasyon ang sa indang programa sa paagi kan national carrier na Finnair sa mga biyahe hali sa Finland asin pasiring sa London, Manchester, England o Edinburgh. Ang e-passport nagagamit nin aplikasyon kung saan kaipuhan muna magkapagrehistro sa local police, magkuakan sa indang litrato asin magpirma nin consent form. Kung mabiyahe na sakay kan eroplano, kaipuhan sa nang mag-scan kan mga biyahero kan sa indang mga cellphones sa airport immigration. Istoryang naiiba! Sarong 16 anyos na Chinese teenager ang nagastos nin 16,700 yuan o sobra 136,000 pesos para sa lengthening treatment sessions matapos ang 6 na bulan na treatment. Nadagdagan ang height niya nin 1.4 cm. Alagad pakatapos nin 2 semana, buminalik man sa nasa dati ang sa iyang langkaw. Ang persona na midbid na si Wang kung saan nagpuon ang sa iyang treatment kan Pebrero asin natapos ngunya na Agosto sa dai pinangaranan na ospital sa Xiamen, Fujian Province. Bago ang treatment, may langkaw si Huang na 165 centimeters asin pakatapos kan treatment, naging 166.4 centimeters na ini. Kang nagbalik ang height ni Huang, nagreklamo ini sa ospital asin sinambag siya kan sarong staff na lampas na ang edad ka ini para sa procedure. Ibinalik man kan ospital ang nagastos kan teenager para sa nasabing treatment. Flashback! Ngunyan aldaw si September 26 taon 2009, 15 taon ang nakaagi
kan nanalasa ang bagyong Ondoy asin nagdara nin danyo sa Metro Manila, Rizal, Laguna, Bulacan asin Pampanga. An Ondoy nagdara nin record-breaking rainfall kung sain kapareho nin sarong bulan na uran o 455 millimeters na uran an naeksperyensyahan kan mga residente o kan mga nasalanta sa laog nin 6 na oras. Nagkausa ini nin malalang pagbaha, pagkaka-displace kan milyon na residentes asin nagrehistro nin danyo sa buhay asin propiedad. Sa Ondoy na irehistro ang 464 personang nagadan, 529 ang lugadan, mantang 37 ang idineklarar na nawawara. Nasa 11 billion pesos man ang danyos kan bagyo sa ekonomiya, kaibahan ang infrastruktura, agrikultura, asin private properties. Sobra 4.9 million man na persona ang apektado sa rehiyon, kung sain 700,000 ang na-displace asin napiritan na mag-evacuate. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Gloriani, social media writers Miss Jenny Macho Balyaran, Miss Shara May Leron, asin Mr. Jimos Barrios. Sa lado technical, kaibahan ta po si Sir June Napolis asin si Mr. Jerome Nico Martinez. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live App asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang sa indong naging mga tagapagbareta. Sa pangaran po ni Miss Gina Ritterly, ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mostasa. Diyos mabalos po sa gabos. God bless everyone. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang